He toki nō te ao puoro, he toa taua mō te reo Māori. I āianei kua whakawahia a Kahurangi Hinewehi Mohi ki te Whare Taonga Puoro o Aotearoa. Kua koni atu i te 25 tau te kahurangi nei o Kahungunu e totoro ana ki ngā tini whakareanga mā roto mai i ana waiata, e whakaaweawe ana i ētahi manu tīoriori kia tukuna ō rātou anō reo Māori kia rere, otirā, e taunaki ana i ngā whānau ka whai wāhi ki te whare haumanu puoro o Raukatauri. I noho tahi tā tātou karere a Cruz Tangira ki te kōrero tahi me tēnei iho pūmanawa mō ētahi o ngā piki me ngā heke i ngā rā o tōna ao. He pūoro kua hia tau e whakapāohotia ana. Ooh, having a little tangi. Hoki ngā mahara. Ka mutu e whakaawe ana i te ao pūoro o Aotearoa. Mō tēnei kaupapa mō te waiata reo Māori, mō te pūoro Māori, he kaupapa anō hoki. Kua tautapatia a Kahurangi Hinewehi Mohi ki te Whare Taonga Pūoro mō ana mahi i te ao pūoro Māori. Hei tāna nā tana whānau ia i piki tūranga ai. Nā tōku kuia, ā, nā ngā tīpuna i, i tipu ai au i te ao rerekē. I hou te rongo i te ao i tana waiata, i te waiata ā-iwi o Aotearoa i te reo Māori. Hei tā Kahurangi Mohi, he wā pokepoke mōna. Talk back goes barmy. Faxes have been pouring in here. Should have been spoken, sang in English. He wā pōuri, nā te mea mō ētahi tino riri rātou mō tērā, engari ki a au nei, um, he mea pai tēnei ki te waiata i te reo Māori. Engari ara noa atu āna mahi, ko te whakatuwhera i te whare o Raukatauri, e whakamāui ai i te tangata mā te pūoro. Ka hono te tangata ki te tangata nā te puoro, hoi anō he tino kaupapa, he koha mō tātou. Ko tāna taonga ka noho hei taonga mō te tūmatawhānui. Kia toitū te reo. Kia toitū te reo Māori. Kia toitū te waiata reo Māori. Hoi anō. Kua tau, kua ea. He wahine maia, he wahine taia, koia tērā, ko Kahurangi Hinewehi Mohi. Cruz Tangira, Te Karere.